Salve família! Clesmar ku un MC, Pika dos Pika. Antes nu kumesa vídeo família, skreve na kanal, kumenta, kompartilha y dexa kel like pa subi ritenson na YouTube família. Sima bu sabi, Pika dos Pika nunka ka ta. Nhos. Sim go. Minis. Munti algen sa ta manda entrevista di dja nhos sabe. Nga mis ki fla não é pamodi ami ka ta vive di passado, nhos entende? Di senhor MCs ki sta na momento ki sta na Merka. Nhos odja. Ami Sa ten faze 2 anu ki N ka ten nada ku kel MC. Nen N ka ta ten. Nhos entende? Ago, ami N ka ta preokupa ku se vida. So ses tola ki ta fika ta da indireta pamodi el sabe ma nunka es ka ta txiga na pé. Ma es é senpri opson. Ma N ka ta diga sima mi N ka ta vive di indireta. Ago, kel otu MC di xapéu. Undi ki bu sta oji pa N sai ma ta bai YouTube? É mi ki teneu la. Pasa ki era mi, bo ka ta konxeda. Abo era txupa pila di rapaz pa toma pa toma mudjer, pa rapaz ba pila, dipos bo fika la ma un tonta. Ma nun mudjer ka meste abo. Se ki era mi, tudu disparati ki nhos fazi ku marketing, oji bu ka ta entra nen Portugal, bu ka ta entra nen Merka. Bu sai viaja y otus MC tanbe, kel otu ki sta la. Undi ku sta oji foi ku nha esforsu di tudu djudou ki N djudou ku parseria. Purtantu, é un N ta lamenta uns MC ta konvidadu pa podcast ka ten kontiúdu di fala. Nhos ten ki ta fala di nha nomi, di nha vida. Porra, nhos é artista. Nhos djobe kontiúdu di nhos fala. Abo si un kuza ten 2 anu ki pasa, pa ke ku sa tava fla na podcast? Oh, oh, da. Muda kontiúdu, abo é artista, muda kontiúdu. Pamodi ki ta vive di pasadu é muzeu. Você entende? Abo si bo, imagina, un ora, un ora na fala so na Vanessa. É di kili ki fladu ma mi é pikena, mas bunita di Cabo Verde, nhos ta ben koban. Ou kili ki fladu tudu kuza Vanessa, nhos ta ben koban. Nhos ki tenen asi. Você entende? Nhos tudu kuza nhos ta preokupa ku nha vida ki mi N ta preokupa ku saúde di nha fidju, ku nha família. Aí nhos lá na podcast ta fala só di mi, põe nha nome ta da nhos mídia. Sem nha nome, nhos ka ta sabe sta. Abo na podcast sa perguntadu di bu vida, fala di bu trabadju. Fala di bu vida. Ka nhos ba pi Vanessa na podcast, pa Vanessa ka sta la. Ami gosi li nta konvidadu un podcast, nka sa fala di nhos vida. Duh! Ma nta intende po skola é poku. Nta intende? Si n konvidadu un podcast, pui na kabesa di un artista. Nhos ta, nhos é txeu, txeu MC, ma artista é poku. Pui na kabesa. Si bu konvidadu podcast é bo, ba fala di bu vida. Ka nhos ba fala di vida di algen pa nhos subi audiênsia nau. Nhos é bandu di burru, ma nta intende pamodi. Skola é poku, idukason inda é mas poku, ta intende? Ami nka ten nada kontra ningen. Ami ka nada ku vida di algen. N ka ta vive di vida di algen. Ma imajina, minis, un ora algen na podcast ta fala so di mi. Favor, abo é artista, bu ten ki ta djobe bu kontiúdu pa faze. Ken ki sta li ta papia, ti kantu N odja, N ta blokia, N ta tra di li. Ami N ten nha direitu di fala. Ami gosi di N ta konvidadu podcast. N ka sa ta ba fala di bu vida nen di vida di otu algen. É mi ki konvidadu. Abo artistas. Bu ka tene munti lansamentu. Bai logu bai burru, bai bu aproveta bu faze marketing di bu trabadju. Não, minha nomi ta da. Por isso ki tudu kuza nhos ta uza nomi Vanessa, mas nhos dexa-m em paz. Nhos dexa-m kria nha fidju. Mi nka ta sabe di nhos, kes doida ki ta sta la ta manda indireta. Ami ka nhos ki ta fika mo 24. Visa, o ki badu stranjeru. Tur nhos ta desblokiadu. Ta fazedu ken ki ta, o ki torna ben li ta blokiadu. Não, mi nta valoriza nha kabesa. Você entende? N ta valoriza nha kabesa. A minhas kuza é sim, ka ta dexa fogo pa casa, ma a mim ka ta vira opção de num ex, num homem. A mim sta na nha lugar, nha deixa na nha lugar. Imagina, nho sta lá podcast um hora ta fala só de mim. Uau! Ó ki fladu Vanessa é mudjer más bunita di Cabo Verde, nhos ben koba. Ó ki fladu kidi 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 Vanessa, nhos ben koba. Nhos preokupa ku nhos vida, nhos vive nhos realidadi. Ago, ta konvidadu algen podcast pa bo, bu ta fala só di mi. Kel otu MC di chapéu la, undi ku sta oji, é Dios grasa mi. Era pa ta rezá pa mi, pa se ka era mi, bu ka sa ta odjada. Bu ka konxeda, rapaz ta uzou. Komu mininu mandadu, ma nunka es faze iti ku bo. Nunka es pou komu konvidadu pa ba kos. Purtantu, nhos ta vergonha na rostu. Ora ki nhos konvidadu podcast, nhos ben nhos fala di nhos vida. E ten 2 anu, nha genti, kabuverdianus, 2 anu. Kel ki nhos kre, nhos ta diskese. Kel ki nhos ka kre, nhos ta faze. Ma mi ningen ka ta subin li. Porra, 2 anu, N ka sabe di mosa, N ka sabe se vida, N ka ta bai undi ke ta sta. Si nu kontra, mi N ka konxe-l. N ta bira segu. Ago, un ora ta fala di nha vida na podcast. Poxa, mon, nhos é baixu mesmu. Nhos muda kontiúdu. Oh. Ami N ka ta podcast ma fala na vida di algen. Podcast hoje, xa na nhos vizon pa nhos, nhos ta, nhos ta atxa ma nhos é artista, ma nhos é un lixu. É. Horas ku konvidadu podcast, abo. Nhos pode menciona quem que nhos crê, se crê nhos menciona nhos mãe. Ami ka tem medo ninguém, nhos entende? Nka tem medo ninguém, nka ta busca ninguém. Se crê nhos menciona, ti nhos mãe. Nhos entende? A hora que alguém, nhos é ka burro, nhos entende? A hora que nhos artista, nhos convidado podcast, nhos bai, nhos fala de nhos projeto, nhos fala de nhos cabeça. Aquela que bu ta pouco, mas podcast de de estrangeiro, é pode evoluir bu capacidade, pode Divulga bu trabadju ma podcast di Cabo Verde é, é pa ba parceiro pa faladu na vida di alguém. Podcast é ka assim não, nhos prende. Algun hora ta fala, algun hora nhos ta fala só na nome di Vanessa.